A bailar nas sillas, chavales. Agora sí, amigos, aplaudan, é o momento de pedir outra.